only far so far. Faalongo ile ai manaya ole tu anaya faya mapulea vai mai ona vai ma nanaya ona la savalia yepe oni auro manaya manaya lelangi eleto efa ano ape tinga manaya manaya lelangi eleto yai oni fa so far. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind. How sweet is the heaven. There'll be no more tears to cry. There'll be no more tears to cry. Eletoyai oni fa so far.
e matango fia tele. Kasi te lua se pesi. Ai mese te mau mo le tong pa ia le kua. Ko mo ka wai ni e pia. Ba kai mo lo ngo.
Ile maau mfano le ela ni maau na hiyo msuma yai msuma kwa semai na matakua na hiyo mayai kia ile ekaresia wewe ukutana ya kwa kaida na bisha kaide sisi kai niko festa kwa kala ya usawa kwa kweli kisi kuna na kile mayai hapo afkana ni kama kiasi pale na mafarot na kai na kai fai kwa ni male ya kwa mali Tapi ambil ele katu dia lah pun mulak nasional apa ada kan ya dia dah baik dia apa baik ada oi apa kawan ni kawan baik lana tu lapang atau kalau kita kisi kau ay kaya guys saya baiklah saya mahu ya saya skala para seluruh kami dari lima Malaysia oleh pamtalanga tuso salamu e ulava no usavali le vanu le ato le o tele fefe i se meleanga. O mele fai upu mulmuli lava o le tusila salamo e lua sumaltolu. E mulmul mai a tea uleanga le leima le lofa i aso uma o lo wola. Mafuanga leo le sabat vali mai o le kalesia. Se tatu mulmulia ia o tatu ainga i lumo le nofo ali o le atua wana o ia mai a mafanfana. I taimi i whainga tāma wi ngā so i fuanga. Leo le alangi ina ia pese lau whi pese ia maia. Ono whaia lea ia o se upu whamawhana me da whionga le tua. Lau whai titalo le tua ia a wina maia lua nganga pa ia ile menei. Au noa malau whio. E whai fua le tua mātou pesenga matapua inga o le ne fiafi. Tu maulo mawhanwhana i lungo le nei a inga le tua. Lo wanga le leima lo walofa tu noa. Nei se iau o le wha lava. Amene.
malo mo le ngang po ia. Mga po ia fiu maya se fa malama la fiu ngala matu fa longo ia. Ia vene upule tua e to matawina ai. Ao se moli ai le nganga fa mafanfana i so matu ai nganei. Pai maya le tua le nganga o la fiu le nei fiaf. Ono Yesu. Amen. Ele ai se malosi ma se ata mai o tangata. E mawhai ai o na avesea le tinga mal matutui o le mele nei o le oti. Ele ai so tatou malosi wha le tangata e mawhai ai o na toe ao ia le ipuwai o masa. Le tioa a sa afi ia le tangata o ta vita ma tangi ai ina ua ia maua le tala ua oti saulo le tupu o Israelu e maise o lo nā tali o Ionatan. Na tangi ai lau au nā le atua ma fetuu le maunga o ki le poa fa maile whamtalanga ta vita maunga o ki le poa ai. Ia awane iai se sau, awane iai se ua. Le anga ua fasia ai aua Israel. Mai leo whamtalanga ale mau lava lea. E se ua mali liu toa ma ua mau ai au penga o le taua. O le fiafile ne au tātou moli mawina ia le taoto mai o se tātou tinai atema. Pa mari salamu mtau pe se lausu ono fau pe suma lima e sili i le manatu o le lii. Le oti o na tangata mi o tua. Mafuanga lea o le taua o le tātou iai le nei fiafi. Se o tātou fitufa ai, ma tātou wha mawhanwhana ai e ala i le fionga le tua. Na o le tolu lava ni manatu e le umi o te fia au meia i sa afia finga o le tangata le nei o yopu. Na tau mawhai e lava yopu i ti ngā mawhainga tā sa fia ngai meia. Na tau mawhai e lava le au nā le atua ia maua lava so na mawhanwhana mai le atua. Fa mai le vaenga mua o te fia whasoa ai i le fia file nei. E tusa lava po le ale lata o le tātou mafutanga ma le atua. Aua nei ngalo ia i tātou e le alofia lava tātou i ti ngā mawhainga tā o le langa. Le anga le mele sa o le wauna le atua le tangata i opu fe mai a whamtalanga le tuspa ia i le tuso i opu o lona tau mua fai upu e walu ua fetala i atu i ova ia satani o e mawhau ea i la una i opu. Ua le aise tase tusa mai i le laulangi. O le tangata ua sao lana mio e ame o tonu ua matau i le atua alo ese ia mio le anga. Aua ne a tātou manatu le o langa nei o le asa tātou a mio ua whai numa o le atua. O nā vese ai leo whainga tāma tātou. Le angalo tātou wola i se soifuanga e tu i pēa lo tātou sā i whawhita uli o lo langa. E tu i pēa i whanoa noanga lo langa e pēi o na iai le fiafile nei. O le asa tātou tautua se au au nanga e le ngata i o tātou a inga manu. A o le ngā luenga le atua. E iai lava whawhita uli. E o iai tātou. O yo pufe mai o le tangata e mawhanawhana le la mawhtanga ma le tua o lana ngā luenga e whai i tae hao mawhiafi na te osi taulanga e le ngata o ia a o lana whanau i luma o le tu. Whai mai le foli mau a le tuspa ia i le whiawhi nei o le tangata e sa o le amio e amio tonu e matau i le tua toi alo ese i amio le am. A e le i mawhai e ia mea o na avesea ti ngā o leo langa na whea ngai mai. A pe nā hui la lea whiwhi ma le tātou mafta. O atu langa e aisa tātou au tautua ma se au nanga i le tua. A wani ngalo ia i tātou te po ia lava i whawhita uli ma whainga tā leo langa nei.
tala fo ile le tua sa fa ia Eskielu se perfecta e mafana na maftanga ma le tua. Afe mele tala le tua ia Eskielu no fa ko suma lima. Wo mele fionga le ia ta u fa pe mai. Le tali ia le tangata. Fauta. Ole a o ave sea. Ya te oe i le mala le ua fia ia i lo loto. Ai te le tangi tui e te le tangi. E le malingi fo i o lo i mata. O le ale mafana le maftanga Eskielu ma le tua. Afe ma le tala le tua Eskielu. La wave sea la le me fia ia i lo loto. O le avampo le toa lua Eskielu. A me le tua Eskielu e te le tangi. E te le tangi tui fo. E le malingi fo i lo i mata i o mata. E tau mai ai leo langa le tatu te soifua. E le mafai. Ona ave sea le tui lea langa fa mai fa mtalanga paulo. O le fili e toe kasi ai koe fia fa umatia leo langa le nei. O le oti. Ai ui lea fa mai fa mtalanga Yesu o umano maloi. O lo ia te au le ki o se oni ma le oti. Tala fia na mo tato. Na inga fa no le fia fili nei. O ne tato manatu. A mea ua, le fia le atua po se mala ua o mai le ai. Le anga tatou uma, e o ai a inga o whiwhi au. Pa mea o na le atua. Le ai e tuki ia e mala ma whawhita uli a so. Le anga o soifuanga o tatou soifua, mo tatou wola. Soifuanga e tumbu i whaingata. Mea lo na lua, ma le tonu wa inga o te fia whaasoi le fia nei. Mea lo na lua, a lutia i tatou i whaingata ma puapua ngalo langa. Aua ne i mate ai. Lo tatou wha moe i le atua. Do te iloa mai le whanga tangata e mafuta i le atua. Na ia whai ai upu nei. O mai wha matalanga i opu. I opu e sfutonu alo na whaupu e sumalima. E ui lava ina fasioti o ia ia te au. Ai o te wha moe pēr ia te ia. Ai peitai au. O te whaatonu atu o wala. I ona luma. Uke loe oa ia iopu whai mai o le tangata e sao na ala i luma o le atua. Nanga ngana alo na whonga le upu lea, whai mai. E ui anga fasioti mai au e le atua. O kau whai koe sa i ilia tili i niso tusi e whamtala ina le tusi poia. Le winga le upu lea, langa e whaisi maa lose le upu nwha ngai iopu. Me ui anga fasioti au e le atua. Ako kei lo le winga lo loto le mea le upulea. E leo tau tala i le fasioti o le tino. O lo tau tala i le malo losi. O lu i tau sa whea ngai mai opu. Kau le la vai skoi. Kau le la vai opu on sa. E le ngata e whainga tā le whi nau to atasi o na wha tau. E whai mei o atu fo i anau o. E le awakua se upu wha malosi. Aru atu malona whare tua. O le mea kasi. La ngonga e opu i totonu ia te ia sole. Pe ua fasioki au sesi. O la ngona whainga tāma la ngona ti ngā sa o le au nā le tua. Mai lolo lan whamtalang. Se uia ina fasioti mai le tua ia te au. Al mangai ai o lang kalimunumuri. Fe mai peitai au. E whaatonu atu pea. O wala i ona luma. Le tioa sa afi eina au nā le tua o sapakuka. Ina ua tupu le mala i Israelu ma mata ona onge Israelu ma tui le mea leolo. O mala o le leai o ni mea ai. Mala o le leai o se vai afe. Mai le tala sapakuka e tolu feu pe suma le fitu. E ui ina le funga mai o le mati. E le ifua mai foi ni vine. Ua i uvale fua o le olive. O le tupu mai foi ni mea ai le fanua. Ua wha umatia le la fuma moe le loto a ua le aini povi li whare poe. Whai mai nola i o le mea muri esere manai. A e peitai au. O te oli lava au i le alii. O te fia lava i lo ua tua o lo u wha o la tanga. Tatu a inga i le fia file nei. A o ngā o mai whinga ka. O le mea piku siri a le whinga kai a ka fo. O le o mai o le mea leo le o ti o tatu ai. Langa o kofo i fo. O tofo i le ti ngā. Tau le mwhainga o sa. Tau le mwhaina tatali le ti ngā o le o mai o le oti.
I se tasi e pele ma e tono lai. A fa merkala yo. Wau. E uia na fasioti mai ova ia tia. Winga tala yo. Pe fasioti ia ele atu ele mai. E fa tonu atu pea o wala yo na luma. A fa mai sa pakuka. E uia inga fa le kongo wale ingi fu ora au mau ke olai. A pe tai ia mai sa pakuka. Oli pea ia yova. Le tio a vera una le tua Paulo fal pui. Poi lo le kale si e Filippi. Fal pui la una le tua fetangisi tangata. Wala ngona le fa no noa. Ona wa umina ia ina una le tua fal pui a fa mele tala Paulo ina yo tu si Filippi fa. A lo na fai pu fa. Oli ia ile li ile no. O te fa pe atu ia o to mo Dios. Mai le vai nga mun muli al fa soa ele umi e manatu ia to tele ia tatu leo le fiaf me mun muli o te fa so ia a o ina lutia o e malo ainga i fenga tamfa fita uli a wani ngalo ele tu ula fo ina o e le atua ele ngalo i le atua o ti nga i te ilofa mtananga yopu e sfuru iwa lua lima lua ono le foi upu ina wailoa iopu furikua mai anga wo ya teia ina wailoa iopu e o ailo na faritua ele o fautua le lei mai fai mai lo mapsanga le ona le tua a wa o iloa o lo soifua le na te tongi o la ina o aso amuli foi e tu lai mai ai o ia ilungo ne lau ele a wa e ui lava ina fa umatia le nei tino pe ama vai atu lo pau o te loa tu lava le atua i lo tino. E se mana ia o whakatalanga msa se finga lo una le atua. A whai a ele sausau o whakamawhanga o ia weke poni. A whai ele sausai se o lo a inga whakamawhana e toe. A ue te pukoni. Langa ele tu la fuai o e le atua. Mai ap ia yopu o lea o te mautinoa. O lai soi fua le na te tongi o la ina. Ok, doa le lei. Mai opu o aso mulia i aso le u e tu lai mai ai o ia i dunga o le whangai le mai leo le o le tala muli o te fia whaamtala ina lava e wha umaia lau wha soa le fiafi le lei na fesili se ali fai fe au i lana e kalesia o le a se mau tau te fia i lava fai mai le whamtalanga. Ona tali lea se tase o li tala mou. Fai fe au. Seu te fia el salamo le lua sumentolu o Yehova o leo maa moe o ia. Le ai se mea o te matiwai. La e tu si le fia le mau. Fai mai fai fe au mana ia. Se i runga le lima o le tasta mai tai tala mou. Fai mai fai fe au. O le salamo e faa ono fai upu mua. O le atua o lo tatou malu ia. E fai o ia ma fsoswani sili pupu nga. Mana ia. Tala lea le una le atua. Fai mai le lo matua le kale sia fai fe au. Johannes furtonu tonu suma lima. Wo fai atu le ni mea ya tau. Ina ia o tau maua le manuia ya ta. E maua foi o tau le pupu nga le laulang. E ia o tau lotu tele. Kua o manu malo ati. Pei tai na tulai se tasi o ta mama tua lava o Ioane lo nei ngoa. Fa mai le whamatalanga Ioane, fai fe au, o le mau o lo whapea mai le tuspa ia, ua mawae ia mea. And it came to pass. Ua mawae ia mea, whatu lona roi te au, sa mai se te fia ile na mau. Fa mai le whamatalanga ale to ina, ua valu se fulu au tau sanga fai fi au. A mai le tolu se fulu au tau sanga. Na tulia ia u mara ngā luenga. E to ono la whanau na tausi. Lei se tupe mātou te ola ai. Lui tau whainga tā na whea ngai maa. Wha se fulu au tau sanga. Na whasio tia ilo watani matua i le taua ia tunu o mau. Whainga tā na whangalo lo watani.
lima se fulu o te sanga na mu ai lo matou fale le afi ma fa u matia ai a matou me to tino e ho ia matou ta vale o le ono se fulu o te sanga na o misia ai si o to lua ina ua maua i le mai o le kanesa mama liu atu ai lava ina ua ono suma le lima ona te sanga mai lole le whaamitalanga le tamamatua le nei whaifeau a o taimi uma lava o te whea ngai ai ma whawhitauli ai a o susu e lau tuspaia ma uwa ai atu le maulea ua ma vai atu ia mea au la ngona i lea le pai mai o le ao le atua i ata le inga whanua noa le fiafile nei o te loe whapena la ngona o le nei e fiafi o whanau naunga ia i tātou ua tua ia o na mawai atu ti ngā ma whainga tāo le oti ai sei whaali mai le manuia o le atua le file mu o le atua le mawhana o le atua i lunga o si o tātou ai mai le pese masani i lava o na pese ai ia le kalesia le nei i le ngangana whaperitania because he lives I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know he holds the future, and the life is worth, the living is just, because he lives. Ona o le toe tu manu malo Yesu le tunga mau fa mai ua mawhai ai ona uwa ai atu i le lumanai. I lona toe tu ua ave e sea ai la ngona o le popole ma le atua tuale. I lona toe tu au loa ai, o lo ia tau fi mau te lumanai o mea uma. Ua iai le winga o le olanga o lo tātou wolai, ai sea, ona o le toe tu manu ma lo Yesu. O lau talo le fefi nei, whapena ona iai le mawhanawhana o le atua i se tātou ainga. Kio ngai a mutalo, ia, masio laitu ainga nei o nalo. O uso tuangane o le tinai a teva tau ainga o tau ai o tau tutele mai tutau lang e iai le mawhanawhana ma le file mu o le tu la whai ul mātou whai ngā lotu le whiwhinei le pes whai o no whai i leo te talo mai upora ne pese aua ne e tu ua o le whaatau anau o se tamaitai ina ua i loa i lona vaai tau au lava ina pasi atu pe li whaola mai ia melan whamtalanga pass me not my gentle Savior whamanuia le tua i so tatu ainga ono Yesu Amen
fia le tua manuia o lau fi o le fia nei. Tu mau lo mafanafana o lo wanga le lei. Mai se le tua ia te mātou le tua le mafutanga ma lo wanganga pa ia. E mātou te amatai nei se o lava i le whaavau lava. Amen. Amen. Pai foi o mako kua ka koe banga ka ko makanga pe o mai ni ya ki na ko ke anga na ko ke anga ia le sumai ka ki nga o sunga pa te ngai ngama pa kua mai si o pa ia le kalesia ia o le fa mari le o sunga pa te ngai nga kawa wa ya le amo musalia suma ia ole pusa pisupo ia e mori aku ele será kala ona ole pa oso le ola suma tamar marvenga e lua pusa pisupo ia mole pusa patuna ia ole pasese le ola suma lua se la kala ai ulu ia e ka ko mo ngai ku le sa ma ko mai ka wa ku ko suma ia fi mai kala mai au le sa ko ma au le laula au ia le la ka payak lima pusa apa ia male kolu pusa pisupo ya por pa oso nge yo pa yelo ko kai sia sai ko magia ki marka ko mafkam en luas pulu sapa lima pusa pisupo ya laulu ua pamuka ia o kamkalanga i lale vaenga ya ai sila fiafo ele mafai o nga ser ka ko wa ko sia fa la pale ya so pa pengi o le nga e nga mai ya e ka ko yo nga ko pusai mo nga dei ya o lo blanco lea ya or sama ko kalangai pai ko le mako ko ko kalame ngese mamu ya kele aku ko ko ya mes ko yo ko suwa ku manga ya ya fala la wala ka hu mo no ya no ka malawa mes ko
kalau sungat na nga mafarkuwa ya mawa se pa nga malolonga ki le mu manguia ngai po alfa i la so po o ni ta po nga makango fio le tua ya o ko ka makanga lea o ka pe ngai au se pusa pa ingo pusa pa ingo le ini apa ni ya men pai lo awas pese mesu to mere su su ai lo vai nga ai da malos ai ma Iya lang maya malos si kaki maya ini ba yang oleh fiat. Kalau ngor mau falalo male. Miro si lele wo per mo. Awale usunga ko mo ko si akebo. Kaya la male awale fio de hoy makar. Malo makar mo fa ngawo ma bengek. Ya le wo per mo kaya ko fa kamali. Kasi ko lo le wo yai mar ko fa asu. Kasi ko ko lo le wo yai mar ko si akte kala. Ya pa te kai de ke. Kai de falalo. Gai. Vai. Soia kala ringa mangai. Awaso. Ya ukula ukure ke pal. Ya wo, raba. Gai raba.
sautai Ia lea e whaamalusinai Io sawatu leo lai whababa Wa sauni e lea tua Mo i tātola na whana E a o oti o te mana O ia o toi o la mai I le langi I le ola E whababa E matamo pia tele Sei o pese ai I le mauta O lomata I ma o oli oli ai E a o oti o te mana O ia o toi o la mai O ngā luenga uma sa e tingai E se leto e mana tua Pea ewa ai au lo matai Ua e ulu fale atu Le oli oli e whaavavau Sa fola fola mai e Yesu o i tātou O le langi e whaavavau A o oti o te mana O ia o toi o la mai I le langi I le ola E whaavavau E matango fia tele Sei o pese ai I le mauta O lomata I ma o oli oli ai E a o oti o te mana O ia o toi o la mai Kaya foi pa ia ri o fa ko ri kani sia yo programa pa luke. Pa ia wale fio la in sa kwala. Kaya foi ya ro pa fama mara sua. Ia aska mai mar malama ku ko lai mar faru polo san ama. Ia a fio mai ma kala mai o au. Ya. Ia i wakapu, Ia e wakapu, ia i tāna tō ua no, mōka ngā mōri, mōka poi whamo ngoa, ia wale, lenga ia mokalo, langi ai ni ko ia sa kuaro, ngā o, alo wasuanga mara kusua, poi fogo ni kustraia mara umi, ia mauku ia sana kutaka, ia maroso i kuboa mara langi mai, ai kua mauku ia waingai, Mukalo. Como ia kia pierei palala kuala o furo a au. Le so wei no poa I wasa lana te o iai. Alana te o pai ia o furo a au ma o so wasa o kani. Kaya kia ki mo ka pula o pai. Wa tuol malol tinasa pa ko kumu kumu ke tuol ko vaina dos via la vale o como wa dos o paruma ranga nge pia pia suma ya suma ko ke vaina ya se o ko mai la pio ia le tua como kawinga nge pia pia wa la ko u Roi mata pa mo nge pia pia Kei wha whangai ngai, ngei o pia pia wān pa ia maurunga ro ko aina. Mai koe la inga pese se kai ni inga mai le pua. Ia,
wala pa mako mama ni ya pima lo ko ko mako kali ya se mo bua mako ka pena ko wa se la au ya wa ya pima mako la go pai ai lo ai ale a ka kuma ba ke yo ai ko ai ko da ku ni ka ku ni ba ga ga falar ai awale ato tu vale o to loto ya o to fatu tua ile tua ia fatu tua mai foi ate e tele mena no foi moto lo to ma ana le ai po o foi atu ya te o te alu e sauni se mena no foi o to tatu talo mo nga ko ia le tua lo ma to ma to te leo loa e pe ona ia il fa mo nei po o e sila fia fa na unga o ma to wa inga nei e mai se foi o lo no ia ma to fa ma fa ia pe ona e polo ia i ma to e fa pe na foi nei e fia ma to te pulu na wina lo nganga se e fio mai sanga fa ma fa ina loto ma fatia ona la wala o pai e mai sole nei po ina ia awali tia me uma ile nganga lau fie e toa ma li ai ma tau nuu ile le me u vi i ai lo suafa lo mato utua e ala ia Yesu pe viso lo mato uri faola amen ola tato vi atu le vi inga usaunia Leo pe se ai matzo
O le whaitawina o ki ongo pa ia le tātou tua. Wa whiwhiria le tusi mai whenga i fau le vangilia luka i lon mtau koe lua. O te whaitawina na i fwoi upo mo i tātou ma waise whe au. O le whe au e wha mawhana whana o wha loto tele ai tātou. Ai le umi fwoi. Wha pupu o alu le aso wale la vavau tātou ai. Lava ina pai mai le nganga o le atua. Mau ai loto loto tele mal mawhana whana i taimi o whita ma whaingata. Whafonga mai awa whionga pa ia al tātou atua. Sa iai foi le perfecta whiwhine o ana. O le whiwhine o Fanueli i le itua ainga o Asera. Ua lo matua o ia. Sa lano nofo malana tane i tausanga i fitu. Talu ina o tāu pou. Ua oti ina na tani. O na tausanga ua tusa ma le valunga fulu ma le wha. E le iaru ese ia i le malu malu. Ua auna o ia i le atua i ana pongi ma tālu sanga i le ao ma le pou. O le lawa i tu aso. Ua sau ai o ia. Ua whaafetai atu i le atua. Ma tautala ia te ia i tangata umalava. E na whaatali atu i le tongi ola i Jerusalema. O le au mafo whaunga o re nei fiafi. Whaatali ma le mautinoa. Whaatali tali i le atua ma le mautinoa. So se a inga sa moa lava. E a mata mai whita ma whaingita. E a mata o na tauatia i le mativa ma le tango lima. E tau whasoa soa ma whetutu nai. Le tau ati nai. Aua e le whaingo fie le vaai ma maua matua. Na lato whaavaina a inga. Le loto i fale Samoa. Pe fua ini a le tau singa o a inga. E le ngata o mātua. A le vai ma mao ia. Ina ia manuia whanau. Ia mautu ma le leimea uma e tua iai. Awa nei ola whalo lo le whanau. Ia tapue lo lato uola tutupu ai le atua. O na mauti noa le o manuia. O ana, le sa whaitawina nei. O le whawhine matau i le atua. O le tangata e ava i le atua. O le whawhine na tua atoa atulo na ola. E pule ailo na atua. A fua nei i le tina lea. Fitu tausanga. Mailona tau pou e fitu tausanga na whai eila na tane. Ma whau ailona ainga. A le tala le whai me ele eise ta masi fine, ta lofa. O na oti leo le ta mao le ainga. Wa maliula na tane, o na tuu lo le na o ia. O le tina ua oti la na tane. Mana tua o tangata sili nei o na alofangia i sosaiete i taimi lea o tonu o nuu ia. Ai meise lava o le folanga sili lea o na tā ua i lea tua. Le tina ua oti la na tane. E le ai se mea mauai se ta maua inga e ola ai. Tātou whai tau ma whaalongo i le nei fiafi. Na umaloa le mea na mauai le ta maua inga la na tane lea. O na whailo leo le malu malu.
ma mea e whasoa ai le atua i le tatalo, ma mafuta ai le atua i le tatalo. Ina ia aua nei tu au no ina, lona ola i le atua, ia puna pea e peo le vai. Puna pea manuia o le atua i tu tonu o lona ainga. Ui lava o le eisi tane. O lona wha moe moe a toa le ana whaatali ai o le atua. E ana whai atu e pupu uare la unga le fiafi nei. Whapena lo tātou tina lea. Le tangata o mea alofa le atua, mea alofa ese ese, sa iona au. O lana te talo ma le punau ifo i le atua, whaatasi ma le tamau le ai. E no manu, ma ai ma mau i le lumanai. Ina ia puna manuia i te tonu o le ainga, le whanau. Leo tātou vava ai ai. Ua tufi tau whao whanau. E le ngata o le whanau ia, ai whapea fo i le ainga. I loa le leila vale tina ia teva. O le puna o manuia o lo nā tua lea. Sa te talo ma le whanau nau ia i matapua ia whaiva o whanau. E le ngata o ia, na mua i malai whamanu yanga le atua. Ao le lava ua whasoa i le atua. E whasoa lima le leia le atua, i alo ma whanau na tutupu mai. Whamanu yanga lele ua tufi tau whao ai. Ua inu malia ai le ai. Ua tofo malia ai whamanu yanga. Le anga sa whamua mua le atua. E lui tau tele nā mo i tātou o lo tutoe e whau au, tiu te mawhaiva. Ia o ngā tonu le atua i mea umalama tātou te whaia. Ona le ngata lea o le puna o manuia. Ai whaau au pēa ia whamanu yanga mai le atua. A le afuanga o le whanono manu o le tinao ana. I le manu manu i yaso oma, le ao maripo. Sei whatari tali ai. Tangata silia ona tāua i le atua, o tangata pa ia ia. Na la whatari tali i Masimeona. Tāwhia le atua le o te le o i tangata ia. Whatari tali ma le puno wa ia ale te talo. Sei wa ai tino la tau mata i le li whaola. Le whaola ua fio mai le lalolangi ala i le pepe. Le ana sa paia e Simeona mwhapeane. Le atua tu mai au a walu. Ua lava matotoe lo ua ai le keriso manu malo. E whai maoso tā ua o lo tangata matua. Pape na fo i tina lea. O le mafua anga lea o le nofo te talo ana. Whano no manu i le atua. Muia ia tangata na tā ofia i le atua le oti. Whātali tali. Whātali se ia o mai le wha o le tanga i wa ai tino iai. Ona mauti noa lea ua alu ma le fia i le langi. Le ua wa ai mata i le keriso manu malo. Ape nā le fiafi le nei. Fe au tā ua. Tele lu i tau tā ua ma le soifua ta talo. Le soifua au auna o le tātou tina nei maltama. Sa punu naua i le atua. Whawai ai le whanau. Leo tō pale mai tō whinga o tiu te mawhaiva. O le tua lalo o le talalele. Ia o ngālo tō ola mole atua malana talalele. Soli muli vai. Tau tua pe ona whaia le tina. Te talo e pe ona whaia le tina. Te tono o le malu malu. Ona le muta leo manuia o le atua. E le ngata o tau. Ai whapea fo i whanau, mo whanau. E so solo iai manuia ia. E au tau soli muli vai. Ma te talo pe i le tua, i le au maripo. Ona iai leo manuia ia au tau whanau. Alofangia i le tua. Ia tafia mala mapua ngā. Tafi mala le malanga al tātou tina. E alu ma le manuia, o whaatali mai le tamai le lang. Mauti noa le nofoanga le tangata whātua tua.
Tangata sanga lua ma le whamaoni, ma au auna i lona atua i le au ma le po. E le tu la fo ina e le atua. E wha pale ina i le pale o le ola. E no nofo whaatasi ma le au pa ia. Ma e ua whiriwhiria i le langi e whaavavau. Ia maua lo tau loto tele. Ia maua pele whaamawhani whananga i o tau loto. O na le mawhutanga o motu sia ma le tina. Ia o ngāna whi au ngā luenga o tā leni maona anga vaa. E whai mala ei o lo tātou a inga. E maise lava i whanau. Ma vi ia aile atua e whaavavau. Amen. Ala tātou talo i le atua. E vi ia lava la o fio lo mātou atua i le nei tū la fiafi. Ua mātou uru fale mai. A o iai lo a inga i le whano noanga i le nei fiafi. Pei taiwa e whetalai manino mo i mātou. Ua uma ona e sau ni ale maota i le langi e whaavavau. E mapu i ailau whanau whātuatua. O lau lava a fio o le keriso na manu māloi puapua ngā ma le oti. Ua leo to ia isi tui o le oti. Ua malama lama le tuunga mau sa pongi sa. Ua tuunga mau tu fua lava. Ina ua toe so i fua manu malo mai la u fio. Mai le oti ma le tuunga mau. O le langa leo le loto whaafitai a lau whanau whātuatua. Mātou te vivi ia e ai le nei tū la fiafi. Ma whaafo i atu le vi inga i la u fio. A wā lau lava fio o le atua e pule au au i le langi ma le nei lau langi. O le atua manu malo. O le atua o le ola. Le atua mātou te whātua tua iai. O le atua foi e te tali mai o mātou manao. Whaafitai le atua lo mātou to mai. Le whaamawhani whananga lo wanganga. O mauaia le to mai a mulitalo ma le whanau whano noa. Le loto te tele ma le whamoe moe ola. O lo so i fua pe ala o fio. A waile whaia le neila lo langi ma o mātou nuu. Wa uma ona e te pena ina le langi e whaavavau. E mapu i ailau whanau whātuatua. Mātou te ioe, matari tonu ma le whātuatua. Wa uma ona e tā pena, masau nia mea uma lava mo i mātou o lau whanau. Tau lava ina ia mātou au auna ma le whamaoni, ma ta talo pea e lea unoa. Ma mātou whātuatua i lau fio e whaavavau. Mātou te talo lo mātou utua. Ia whātū mawina au whamawhan whananga le whamaisenga. E ta mā o le whanau o uso matua ngane o ainga uma. Ai maise foi o nā i whanau ma ainga. O tangi mai ala i numa mau. Ia pa i atu i aiu a awa lofa ma whamawhan whanaina i lātou i tu waso o le pōngsa. Pa manino pe lo nganga yo mātou loto. E le o so mātou nuu, le nei lalo langi o lo mātou au mauai. A le lalo langi e ta pena ai lo mātou ola. A wale ola e whaavavau e saunia o le maota i le langi. E mapu i eilau whanau whātua tua ma talitonu whamaoni i la ufia. O mātou te talo i le nei pō ma whamoe moenga o lo wainga. A fio mai a lo wanganga. Tau tō luaina i mātou umalava. Whamawhan whanaina pēr le ta māma le whanau male ai. E ala i au a fionga fola mai mo i mātou. Mātou te talo lo mātou utua. Tai manuia le nei pō ma whamoe moenga. Ina ia iu i le manuia fo i atu le vi inga i la ufia. Tai manuia atu lo mātou ola e au lia i le tai au fo mua. A wale whaua wina o sau ninga, o toi sau ninga o lau o mātou te talo lava lo mātou utua. Taita ina i mātou e lau nganga e tau nuu ai mea uma i le manuia. E ala lava ia Yesu Keriso lo mātou o li whaoli. Amen. O lea whaua wina atu ia pese pisenga o whaamawhan whananga o le nei fiafi.
ona fai o ile tal. So
O le tatalo whamanuia. Le tua lo mātou tamā. Ia tu mau mailunga o lo mātou ainga nei le tamā ma le whanau. O uso matua ngane. O ainga uma le manuia ma le file mua la ufio le tua lo mātou tamā. Le lofa silsili eso Yesu Keriso o lo mātou whaola. Ma futa pei mātou malo nganga pa ia nei o ili whavavau lava. Amen.
hainga. Toi. Aluan ya tomato kala lo kamay le kuan ye piat. Pa pa kaino ye piat. Pa so na so mai. Ayo ya ina pese na sungai pa pe laina. Anga le kuan mo wa pa kanga mtau. Oi. Ya no wale so ye piat ma. Tema ya i man pa boy. Tomato kala le. Oi mai tomato kala anga le. Ya kuan sungai pa pe laina. Boa pera pena la uma mai da boa a kumu leu wa wale e mai ai ma la fila la ma boa nei ku vai ya boa pe mai ku mai di awal ya wa ko ai la ma ko ai ku mai la pe mai na wa di awal de ku ai ko lai ma na pio ya le ku ma ko kala le mi ya ku mu ke na mi ya na le ri right right Upore aku mupe ai ke kupe ai ke ngofo. Mamalu aku kua malaika we o Samoa. Ai o lele au o lele kumalia le lau mo lolo piko pau pae mua. Lea ngā ua e le giu o ke tau re fuioko. Ai au pea fōi ai le giu o ke hifo ai mauma. Ai kau anga se i o ua whianga se kau papae le akurangi lele. Mau ura langa ai whau ngā kurua mari whau. Lele ngā usu i ai le ura mari kōa. Ko ma whapera sa mako whampalanga i le umi ngā wā. Mangu lo kako kainu. Muanga mo mori o mako nganga whaakai. I lau sunga le whawhengai ngā kau le langi a sa kuala. Papa ai le ngei a inga i le whiawhi. E le wha kumulinga lava. Lau ngā ruenga whai. Mako kilo foi mo mako papa ai. Le yo le mga ia ya. Male mga ia ole usunga fongo. Ale ana fionga ya langola le wa fio mai masu mai lau sunga fa fe lainga. Mori la le nganga fa kai le ngai ya. Kusa maringa wenga mai ai le so. Mako kala ile kua. Ia le anga le lei le kua. Ila sunga fa fe lainga. Ia kusa I foi maringa wenga mai ai ngai ya fi ko mai ai upu ko ma au le kua. Lele o wao sa kau pungi mai ai le kulea. Ia lele o makala aisia le maka mo fio le upu le kua pe mala uma ngai pa ai no le fi. Lua se fa fe kai ko moli le nganga fa kai tele ko io le au pesi. Io ele fai mo fio lo ko ma do ma fai le show. Io o ko si forma le lei o ko leo ma ko fio le ngai afia. Io lele o makala ai le au ko sa o ki ai le ngai ko le ai na wa. Le ko le ma ro le afio mai la gola. Ko mga ko le fa pea. Ele kele sa fa makalanga ko le mangu lo ka ko kai. No foi ai oro, le tele foi a capo veolo a mai mai. Era ka foi a ku nei ko ka ko ai na wa. Ya fi mai makala mai o au. La suma le fa fe mai ma. No fa mari le o ko wa. Kai fa lolo. Ko ye sima. Kai dawa fa lolo. Io le ngari. Ko fale la suma fa fe mai ma. Kai. Lolo. Kai. Lolo fa lolo. Ilo ko. Maloma. Lolo. Ni malo. Ai ni ya. Mau. Sia. Ole la. La sua le la po. Kai fa lolo. Lo pase se le due se la farà. Ia lenga le mai kaure. Ia ringe ia inga ia fio mai sao. Ia ngole sa o ko ma au wan fa keu. Le o ko ko penga le la e o langu o la ia no mai ia. Ia ma fa kera se fam kala. Se fulu pusa apa. Lima pusa pisupo. Hai.
lau sunga fa fengai nga fa malulu wa langa yel mele wo misi ono fa oso le olu kusa kusupo mamalo le foi pese ia ono ko fa oso le e lua se furu kusa ia lima kusa pisupo eu levo eu vou mais maluco com uma panga agora eu mais ia na cura foi pese limoa ia leanga ma awa wale so ma famu moi o mga kulia ia o lo fole kalau mafanga leo fo mai yo mafanga malo sa mako kala lo fangia le ko le so mawa ko fai la sunga le fa ngai nga ka langi mawa fo pa ia wala fio ya inga mawa fo ile ma lo sir ka ko au fai pese ese ma ngai o ko si fo mai dei po ko fia siva ko ya na ngale wo ngel mai fai au lava yo fa pele ya mangia kele ngai fia fi no kulanga ma fa mo moenga wa fo le nga yaku le ala wi po ngai ka sila fa ile la awal ka mai kai wa kai sipo wa kai sai wa kai sauke wa kai maku ole ya te vai pangoa le yo ya lo banga lai palo le pio kuye palo pauka langa ko ile so marka ko la wo si fa ile ko umi ase leo sai ale nganga pa kai mori wale pia pinge lele wa mau ya na se ni pa ia sunga pa pelaina wa ala le konga matu matu or konga sa kwala ele so kala ya le so me apia ki mor pa ko la luz Manaya lelangi hele toy fa ano petinga manaya lelangi hele toy only fa so far fa alongo ile ai manaya ole tu anaya faya mapulea fai mai ona vai ma nanaya ona la savalia yepe oni auro manaya lelangi hele soe fa ano petinga manaya lelangi hele soe oni fa so far. How sweet is the heaven. Leave all of your gifts behind.
Lofa ma whātara whāti e pai au poto i mota I wāwai nei manatu o leo tātou a te whoe whātasi le te tali mai o le langi malanga lo tātou tina e ona I aile wala au pa ia a le tua I ro tātou whei roa I lo whonga pa uma le loi mata malingi si alo ma le anganga whawau le aia se tau pale uu ma le whina ngalo pa ia o le atua ua whai alawa lo le whina ngalo pa ia le li ie ua ie nofo I lo whale whitawha ua ie mau lo maunga pa ia na o le savali ma le ami o sao ma whai le ami o tonu ma ua tau tala ma le wha maoni I lona loto le a amata
i mātou whamoe ma le o mai o le kalesia nei se pese ia ono whaia le o le titalu a mata i le whamoe le nei e fiafi. Mātou whakaitele I lau whio. O lo walofa ma lo wanga I lei ati mātou o lau whana. Whakaitele I lau taita inga. Mai se foi o le pui nga ma malu o lau whio. Mātou maua I le nei a wanoa mātou o whio. Mātou te whei loai. Mā futai masi o mātou ainga nei. E ona iele la mona ma fatia I o lato loto. No le misio, se tina. Sa pele ya te lato.
mai se foi o se tina sa fai ma fa ma mianga te tonu o si o mātou ai mene whaafta i tele ta mā i tā leni to mai mā ngā waa ese na mawhai ona e wha manu e nā ilo mātou tina i ātero a o maua le soifua ma le ola e wha atinu ai ona whaiwa ma ona tiute sa whi tā i tunga ai a o soifua ma ola i le ola ngā me whaafta i tele i au mea lofa tonu o lo mātou a inga mai mātou uma. I lawa ino o mātou māfuta, o na ole wala aupa ia a lawa fu. E ta iane o mātou la ngona lawa ma mātou talitonu. Ua manino ma mala malama le ata o le tunga mau. E pei ona toi tū manu malo ai, o elo mātou o li whaolo i Jesu Keriso. Le tui o le oti ma le tunga mau. Mātou te talo, angale le mai la ua fio ma e mafutaina i mātou. Lea ia se poto se iloa ma se mala malama ia te mātou. E iai taimi whapene. O na o la ua fio mātou te whamoe moe iai. Lofa ma e angale le mai lo mātou ai na me. O le tamā ma le whanau. Le ia e feso soani. Moli ai le mawhanawhana i o lātou loto mo lātou whinangana. Ona ole misi ole tina sa pele i o lātou loto. E maise sa whai ma whaamianga i te tono lo mātou ai. Fio mai ale nganga pa i o lau fio e mawhitaina i mātou. Whaamanuia i lo mātou ainga o mātou mawhuta ma i mātou uma. Whaamangalo i mātou i mea o mātou se ai. I le suafa pele o Jesu Keriso lo mātou walii, ma lo mātou whaola. Amen. Te rātou usua tūna mātou pese lea. Ia o nau whasole o se whi au whale angang. Ia o se whi au wha ama whanawhano. Te iona ieri tātou whamoe moe le le fiafi. Sumau i mea
fatu fo ilo tātou ai wa alu le aso. Tusi al perfetto Isaia lo nam tau koe ono su mai tasi, fai tau fai kumua mua, fa ngata mai fai koe tonu. Ua yo lunga le anganga o le li o Iova, a wawa fa uina ue Iova e tā lai tā la leie ua tinga ina. Wa ia awina mai au e fusi e loto momomo, e tā lai le sa o tonga i le tā whianga, ma le matua te tala ino e ua fusia. Tā lai le tausanga e tali le leia mai ai e Iova, ma le aso e tau iai masui e lo tātou atua, whaamatala loto i e whanoa no malava. E a watu le fia i e whanoa no i siona, Koa ina tu ia ila tau le mātango fie, e sui ai le lefu lefu. O le oli e sui ai le whanoa noa, o le ofu e whai ai ni inga, sui ai le loto whaavai vai. E ingoa ila tau, o la au o le ami o tonu, o le whaatoanga i ova, e whai mona vi inga. O upu whaapero feta le tangata o le atua, Profeta o Isaia, o lo valo ia Isaia, le keriso, o le li o le mafanafana, ma le oli sili, i taimi whapenei. Pai mai le profeta o Isaia, o le li ia, na te li ua le tinga, ma le whanoa nolo loto i le fia. O le suau o le oli e le o mawhatianga matinga. O le aliina te whaofuina le tangata whanonoa i le leo vi inga ma le pese i lona mamalu wa leo le anganga ua nuti mamoia. O le upumoni ma le whaamaoni lava ua nao Yesu Keriso e mawhai ai mea uma. A ua o ia, o le ua manu maloa iai, mea umalava. Salamo e tolu sifuru male wha, whai upe sifuru male vada. Ua lata mai ova ie ua loto momomo, ua ia whaola fo ie ua loto nuti momoia. Na sila fia le leia le fai salamo. Le Iova po le atua lea. E sili o na lata mai o ia. Ie ua tau au ina le ai so lato whamoi moi. A mawhatia. Pe nuti momoia le loto. E mawhai e le nala ngona. O na fasi o tia le nā tura o isi la ngona le lei umalava. E o mai le tangata. E mate, manuti momoia le anganga i tonu ia tātou. Ma whaale tonu atuai, ma isi so tanga o le ola le tangata. Loto ma whatia ma whano noa. Pei ta iani. Nala ngona o lo whaasino tonu le loto, ma le talisili. O na mamana, Mama malu le atali fa pele o le atua. Le li fa olo Yesu Keriso. O i olo tātou malu. O i olo tātou papa. O i olo tātou wola tanga. O le manuia ma le file mu. Ma le mawhana lo loto. E nā te whao fuina i lātou uma. Mai tātou uma. Te ao ngatia i mawhatianga tinga o le ola nei. Ma tai o lima whai upe wha. Amu ia e whanonoa a uai wha mawhanaina i lātou. O le wha amu ia ma le wha manuia le nāro tātua li wha ola a wapo le ale lo loto whanonoa. Ua whau matia nā langona
ona o le manu mālō ma le mamalu ua fa'aofuina ai le tagata fa'atuatua e ala i le toitū manu mālō mai o lo tatou ali'i fa'aola i Iesu Keriso. O ia o le tali o tatou mafatianga i tupō ma taimi fa'apenei. O ia o le olo ma le malu a papa i tingā ma whaingatā o le olanga nei. Ia tu mau ma le le whanga i tia. Ia tu mau ma le le malue lue. I le whawai papa o lo tātou li whaola i Iesu Keriso. Mo le au whātua tua o malau. O le waainga wha kerisiano i le maliu o whanau a le atua. Ua na o se wha manatunga fia fia. O se sitanga i o tātou tūlanga. Ma ua loa lava o na iaile nā wainga. Te iona moli mauai le apostolo o paulo i le ekalesia ma le au paia i Korinito. O loo whamauina i le tusi. Luar Korinito mta upu e 5, whai upu e 8, whapenei lo na whaitawina. Ma ua sili lo mātou manao, ia o ese mātou i le tino. A ia no nofo i mātou maleli. Lo ua inga pele. O le moli mau i le tunga mau ma le sātau lo avanoa. O le uru matua ma le urua i toi tū manu mālo mai le maliu ma le oti. O le tali sili le na o na sao. Ma whamaoni a tātou ke sili uma. E uinga i le mamalu leo le atua. O ia o le langi ma le pule le lalo langi uma. E ala i lo tātua li whaola Iesu Keriso. O ia o le alon a wina mai. Ina ia o tātou loa lelei. Mai loa tili ai le atua. O le manu male malo ma le alofa i le mawai. Tā alofa i le tamā ma le whanau. I le whai ngofie. O tātou tofo uma i le tingā o le mea nei o le oti. Le aia se isi tātou te whamoe ai taimi whapenei. O na oro tātou li whaola Iesu Keriso. Nā te au maia i o tātou loto le mawhanwhana. Malo tātou talitonunga. Ua manu malo lo tātou li whaola Iesu Keriso. Mai le oti, ma le tunga mau. Whaatai tele i le neiti nai lon sao tāua. Tonu le ainga. Sa whaia i o na whaiwa, mo na tiute. Ua manuia whanau. Maisi o le ainga nei. Le mau muli muli. Ma tai o sifuru tasi, pai upe lua sifuru malebadu. O le ali whaola lava na ia whetalai mai. Ia o tou o mai a te au. O tou umo e tinga ina ma mawhatia i a venga. O au fo'i e malo lo ai o tou. Come to me, all you who are weary and hardened, and I will give you rest. And may you rest in peace, and have a blessed journey home, dearest sister, mother, grandmother, Teba. Ia iai manui o le atua i le nei afiafi lo tātou ainga. Ia iai le mawhanawhana ma le file mu o le tātou li whaola Iesu Keriso. Ia o tau loto tele. Ua manu malo lo tātou li whaola Iesu Keriso. I le tui o le oti ma le tunga mau. Manu ia tele lau malanga teva. I le suafo Iesu Keriso. Amen. Toi lua mātou pese tupai no tupai malamu la ulu. Ia o na mātou tu muri ai lea wa rofatu. Ia mai se fo ina isi e kale si o lo fio o man. Ia moli moli atu fo ia la tu pese sen. Ia ma se fe alfa ma fan. So soani ai ma tianga o lo tātou tina.
tele i lo wanganga. Mai māwhakaina i mātou. Me se foi o wha moe i o mātou pisenga se whi au pupu. Moli ai se whi au wha mawhana i se o mātou ai le. Mau mai au wha mianga i lo mātou ainga mai mātou Ia iai pea le on sai ma le loto tele ma le whātua tua. Le ni whaolo i Yesu Keriso. Whaia i mātou lo sua pele o Yesu Keriso lo mātua lii. Ma lo mātou whaolo. Amen. Ia, e mga tōreo o kukai tangata a mga sanga lala. E kukai ua ma i kukai o au mau. Ia, naka. Sama toka. E ia ro peo e mai ma kuka komo o kukai ia i mea e me e ka au. E se foi o moto a suka kwa whenai. Ia o suli ma te oi o wawage. Ma leo inga rea ngā ma te kai ma te ngā roi na suma e koko. Sai kui ka te ngā mai whala e au ni mai ma le tef. Ia o leo o komo o ia e ai. Nako ia kaua. Mutimo ma ia foi o lapo. Nako tu whangafana o reo e ka pena mai sawi nia fia. Ia whai o mai da au o māmo. O e ma kutea sa mako patukai. Ia whai e au whai pese. Ia o koso koma. Whai o mai māmo o lapo kuklako. Ia wafo i loko mawhikia ma loko whakangoa. Ia korofia mai whai na mei kua e aiga. Ia o whapea reo sa mako kala. Ngeiva e ma le tefu na kamidanga. Ia. Kau tu aku amal orang ngai pun muka lalu. Ya, nanga. Tapi asal umat kuasi aku makau. Ya orang pulen naik kota ini lewat. Ya lewat umat orang. Tahu semua le kok. Wah, yang kau je jangan dapat baik. Kaya lupa beri ingat. Le kota ini. Awalnya lo pemahaman. Sampai le kuwa no kamawa ai na wale na mo tema. Wasola sa pengei tu pa ile wa me vai pai no como nipo. Bali, Aku na wa maya na pa. Iyo na ku ka mo pa ya. La se leng pa ka wa o pa ya i tu ma le ko po sa ke pa ya ka wa alo wa ka no. Au wa ni Awal mulai terus. Baik. Baik. Kalau lewat, selain awal, kita pun terlepas. Baik. Nama. Baik kalau baik ada sudah yang bapak. Saya buat. Saya yang membuat. Saya yang kawan silingnya kawan. Orang pengaji mesti salah. Ya, tak boleh orang. Boleh yang kalau. Baik. Baik. Ya, boleh. Antara nalya itu berlalu baik. Dia malu baik baik. Lalu kalau baik. Lewat, kamu dapat kembali sao, kau sudah tahu. Lewat simpan yang dia bawa selama. Ya, kalau lewat berapa? Kami pilih dah pun dia. Lalu mengerai ya, kurang mati kok. Ya, apa yang menolak dia dia. oh iya, salah kok dia. Ya, lalu pernah kalau dia baik ya. Baik, ya FPA lah, apa usah pengkalan. Oleh abang kau fayah, jalan mai foi o kuat, eu mau mai lá para ver para aí dia. Especial foi a baia, o malo ele se mai la bola por se mai farnau. Ya, na kopile mamai foto ma. Eu se for o que me faz, vai me dar uma teste. No suma de foto, ya mai orang nak kau ya. Kalau Pak Marida, ya lewat, buat nama usah.
sua ka sua lea ia o te sapisuko Paoso lea o suma le koko e dua usapa dua puspisuko ia nasi pusamtuna ya ya karena dua dan aku pengen kemudian dia kofale langsung mereka ya vale prinsipio de urusan dua selantara ya lama desa ko maauli la maauli ko kamu kima yaini o kumayo wanau lama ko kaya to sumudin ma sampai la lima sa suko ya hindi ba ko sama ko pangkalangan tayo kaso Ekalisia kung pauso ya dua 10 sa apa 5 sa piso ko ya aku rasa pangkalangan bayan ya kaya mo pamkama tama ya oke lo sa yang mamay kan maka mapkamay bin mamay rumah apa apa ye ke mampuan ya bukan kuliah ya aku mau sama pangkalan ya sama ia ka au e mese foi malu fai lauma a o le lava loa le paia o ngai ku o ka ku Ekalisia ia o sama ku kala lea ia fa mangu ia kele lea ku e lau sunga ka ma nga wenga ia fa ku kumu le ku ala huku e ala i mau o la fio paia a wale kau singo le lafu mai moi ali liu foi sa fa kalanga lea ia o le afio i paia i ka au ia e mese foi ia o le malu fai lauma ia mali lava loa le Ekalisia ia mau alo ko soi pu manguia awar ka ku inga ngalwe ngale ku ko i mai sa ma ko kala ia ia fa manguia ngale ku ringai ku mau file mu mar fia ia ko ia bi ngale ku soi pu mai manguia wa ni ka le king pa o kanga lo mau pa Terus sih, Bang. kalau ko kala ko ale ka ma ga lo ma ko Ya, lai yang apa? Tunggu dia yang rumah tak, tapi rumah tak cukup apa aja. Aku lu aku mau kalau Leo gaba ya kusuru dingo pai ngamula uikal. Aku tak leo tua baimu. Kenya alwalo gay waso mekaka yo watu lele pa udia leo kalau dia le kuwa balang ape ba ya kuwa sama ala mulan la kiwa ya melongkap pa ausin bawa ya loko bau yang kalau satu sini ya anggap mereka lah dia lupa tahu kabar tapi lu yang ya bawa sahabat banget kai bawa tahu banget bukan lain yang sudah umur berapa menurut saya ya orang aku kalang kali ko pa malangan ay kumu pa lolo
Wafu Yesu amengi. Ya. Kako fa ia o por isso inga mai ala mai malosi kako ke mai ai ngai ya. Ui, nadi, doi lau flipa.
mo ko le vai. Au ke lo mo so ma ko mo. Aku papel kanu ngai ko ai. Ya je me aro pa tawa awe semua semai no me ko me pa yo le kali dia. Awal pa tawa me le kala le vai ma de tu. Ma le ni pa se la para. Kopi ko awa ko mo yesi. Yo le aso sa ko ngai au ngai. Una papel ya. Ya. Claro. Bueno, Aku dia, koi ya, orang koi ya. Ya, kau mama kau mungkin kau bukan. Ay, orang kau koi ya koi, macam ni macam ni. Ayo dekare dia, ipai kau cuma kau tahu. Dia ada kau sama. Wali barang kau dia le kau, dia le, ada le mereka barang dia dia. Lana lewa tatou whaasoloina tunewa foi le fiafi ia a le toe iai se leo e toe whaasili o lewa whitalai muli talo fonga leo le kalesia ma le au whaipese whawhiroa i ripa ia mawarunga o le tātou ainga tau paolo mangafa ia na sau sema wale wala upa ia le tua le tātou tina ia wafu ai le nei a fiafi ia whaiso mātou sao ia wale tātou mawhitanga i le pō. A o le langi o lo tātou nu moni lea, o lo whatatari mai ai tātou e le whaola. O ia o ke riso o lo tātou ali. O le na te li ua o tātou nei tino whatau waa. Ia whatatau i lo na tino mamanu. Tātou sisi le fua o le manu malo ke riso i le suafa o le tamaa, ma le alo, ma le anganga pa ia. Le a tātou vivi i le tua i lona vi.
Fiong pa iane tua mai le tala le lei na tusi e luka lona mitau pe sepul manitolu folo lona fo ipulua sepul manitolu whawau i le lua sepul manifiti o fai mai le tasi ante ia le ari ie
e to i titi e whaolai. Na whetalai atu le o ia i ante i nātou. I au tau whino whinau, ina i auru atu i le whaitutoa vāpiatu. Wau te whai atu i ante au tau. E tō tele lātou te sāili ina i auru atu, ai le ma whai lava. A umau na tūla i o le matai, o le whale ma pupuni i le whaitutoa. O nau tau tutu le ai whafo, ma tutu i le whaitutoa. E whape mai, le ari ia e tatala ina mai le whaitutoa i ante i mātou. Ai tali atu o ia, ua whape atu i ante o tō. O te leiloa o tōu pe mai whea. O nā amata lea e o tōu o na whai mai. Na mātou ai, mainu i o ruma, na e awa o fo'i i mātou i o wala. Whape atu lea o ia, o te whai atu i ante o tōu, o te leiloa pe mai whea. I nāo ese atu ia o tōu, le mea o iai, le tau whaitangi au e, ma le liri wau le. O le tala le lei a le alii. Io mio e neni Jesu Keriso. Whai mai le maua se tasi whaife au i lana launga. O sa moa o le atunuu e lolotu, ai le kerisiano. O sa moa o le atunuu e toa anga i lotu, ai le kerisiano. Whai mai le tala le whaife au. Nā te mai tauina pea mai lava i le aso ngafua, e o i le aso whareile. Tumu lava, le tātou whale whaamasino i le tele o mau whaamasinonga. Ma le mau sori ngā tū la whono e a whia ai le tangata. Ma whape nā o na to i lalo ai le tangata. O na o le malosi o le tuina nau o le tinu. A le tui ofai mai. E ui ain tātou toa anga i le lotu. A iai teimi tātou te vai ai. E iai teimi tātou te pā uai. E iai foi teimi. Ua tātou le mawhaia se mea. O nau le malosi o le fili mana ti apo. E tinawa tumu whale sā, i aso sā, ma aso le vai aso i tapua i. A le tele lavo i tātou e ese lo marifasao i ngā fo ua ngata ai le mafau i le tua. Ese lo marifasao ua ngata fo i lo na whatu tua. Pe awa ai atu loi meo le ola nei, ma meo lo o whape nā, o na whato singa o le lalo langi. Whape nā leo na to i lalo, le whatu tua o le tangata. A le tioa, a tele i na tātou to i lalo popo, i whao songa le anga le fili ma le tia apolo. Le tioa sa o le tele o lātou, wa a fia le soifua o no sori ngā tū la fono. Tātou to i lalo, o no le malosi o anga le fili, ma le alii o le lalo langa. Tātou whanongo longo i le fia fili nei. O leo wa lui, e lo tātou wari whaola le tau lea na fesili ya Yesu. Wa mai le fesili le tau lea. Lea li e, e to ai titi ea e whaolaina. E to ai titi ea e whaolaina. Sili lea lo te loto telefoni o tātou e. O lai e whe momo wai o tātou mafo whamala ngone pe o tau lea. E leo mauti noa po whea e anga iai le savaringa o le whatu tua. O whea e tau no iai le whaulaunga ma le savaringa o le ola nei. Matua le mauti noa. A leo wa fisili i le lii. E toa i titi la tau e sao i le ola e whavavau. Ai ma nei o le tali iwa, e le tali no Yesu e whaamara malama le me tau o na soifua ma ola. A lewa, wa whamanatu e Yesu i le tau lea.
O le anga i le ola e whaavavau e vai titi. E vā piapi. E le whainga o fie ona e maua le manuia lea e tau sinio i ai leo Kerisiano ma leo whatutua. No winga atau ma Yesu e vai titi ma vā piapi. O no winga e tu i le loloto le whatutua. Pe ona whai Yesu i a Peteru ina wafatia lo lato sai lungo le vasa. Peteru tu le upenga i le loloto. Ona whapele ona e maua ia. Le evangelia na o le asale tani. O tangata whatutua i titi. Aina wala ngona e Peteru le whamaoni o le upu o le li. Na ia la ngona le salamo mai a whape i po le ali ie. Aru ese atu ia i ante au le tangata na sa. Anga whape nai tātou. Soifuanga ma leo langa le tātou te iei po le a lava lo tātou tu mau le li. Ese le malosi o whainga le whik. Ma e tau mawhai lava le ti apolo e sua e sona awala. E ta lepe ai le tātou mawhtanga ma le li. Nala le penu tātou whalongo i le fisiri tofu o le tau le le. A le whamanatu mai ai tātou. Le awala le wa sauno eno tātou wali. E leo se awala whaingo fia o le awala e iti ma vā piapi. No winga le tau mai ai tātou i a tāpena pena. Tātou sau niuni. Awane lo tātou manatu whapea. E whaingo fia na tātou maua le manuia le ola. Pe o kumeki na e maua le langi. Te lea le ngaduenga le o mai Yesu e sauni le tangata. Ma tāpena i le tangata ina i a tātou taunu i le manuia le. Awane i o tātou whalongo o saudua mai le li. I nā watu ia. I le mo iai le tau whaitangi a wea ma le lili wawali. O te lei loa o tau pe mai whea. Ma fua i sea. Sa ta fili sau noa i le soifuanga ma le olanga. Sa le manatu i le alofa o le atua. Sa ia le tausi i polo inga ma tula fonu. Sa le ola whapa ia ina. Sa le savali. E tusa ma fionga pa ia le atua. Oi tu po mai tu aso whapene. Ma whanawhana i o le tātou langona. Ma o tātou manatu i le. Wa leu tātou wa ai ata wa ai o le. Ma tau tia o le sauwa o le oti. Ma whtanga ma whanawhana ma pele ma mamae. Pe a o mai le taimi o le oti. O na tau ngoto atu ai le ma le tātou whatutu. A o le whaiva alo filima o le Kerisiano whamaoni. Folau ma le whatu tua. Folau ma le whatu tua wai alu ese loa le whatu tua le tangata i le tua maua loa le whit. Apolo e le li o le lanulangi. Pe a whai e tu mawai. O le ali teime ma whai o na toi te tala. Ai li tio sa o le sau noanga whai whea. O le mafuanga le te le lau sori tu la fonu. Ia sei tu lau lava, o le mulilua, o le ngaoi, o le talepe fale, o le aisa, o le maluanga, o le tele o me ese o tātou vai e nei ono pō, mtua sau lava. A o le fautuanga foi le nā o le au mai, le ngata i malu o le malo, a o tai o le tātou watu. E o lava i whai au, e o lava i pulenga ma malu a ali ma whai pule. Alo sā ma nei mea lea. A wai whātou i lalo i nai le tamari anga o le tangata. Ma tātou le pale ai, le pale lea wa sauno ai no tātou wali o Yesu Keriso. Au na le leima le whamaoni ulu, whale mai ai le fia o lo wali. Tātou mawhau whau ma mano tunatu. O leo langa mani soifuanga wa televave langa. Wa leo toi tu sa aso la ma aso nei sa ma malu pulenga. Sa whaingo fie o nau stai le atali ma le afine i le tamama le tina. Sa tata longo le a lava le whaingata inisi o taimi. Ai le mapu lava. Le kiki ma le tata le tamama le tina i le atali ma le afine. Ina ia awane yo o leo langa i mea whaingata ma puapua ngā o leo langa. Awane wha sewa loa ina.
Ia apele-peleina pea le soifua ma le ola e le agaga o le alii. Ma taʻitaʻina pea o ia i ala o le filemu, ala o le ami o tonu. Au te loa faivalofilima ia o le tinā, ma le tamā sa la faapena ona tausi ai le aiga, taʻitaʻi ai le aina ma faasino ai le aiga. Ina ia tumau le manuia, tumau le filemu. Te manatua le tinā i le fitoau taunuu mai lava le tausaga i ona tua. O lau ulua ia sisiga lava na maoo mai ai ma mafea le maota ma le lawa. O taimi ana ua ngase si tinā. E saufa'i ai le fale. A ese le manei ai lau whalongo le whamalosi au ma le tima i whale tinā i le au whaingaruenga. Nei tupu pea maola le ngaruenga. Pena ana aua nei a whea e le fili ma le tia. Manei o le whamalosi au malana tima i le aso na mātou whairoa. Ma futa ai. O winga i o le tina i le ainga. O ia lava o le pae ma le auli. O ia lava na te whaalau le leia mea e whapenao na le lei ma mātango fie. A wā o tua atua se tamā le lei. La sau whai ai se tina le lei. Whai walo filima ia sanga lue ma au na ai le tina ia te. Ale wa fua mai. Ale o tātou wa ai ata o tau le leia. Manuia le ainga. Manuia na tama whanau. Wa iai ana tau langa soi fua o fua ni ali ia. O le tatalo sa whapenao na tui na atu i le tua. A o whanau naunga fwoi o mātua ma ainga. E hoi to tonu o le nuu ma le kalesia. Ia ola manuia ma ola fia whanau. Ia sawa wari e tusa ma le fina ngalo o le tua. Aua ne ia whea e le fili ma le te apo. Aua ne toi lalo popo. O lanto uo langa. I le malosi o le tui ngai. Se whamanatu mo i tātou le nuu o le atua. Ma le au whātua tua i nei a fia. Aua nei fisiringia. Lau sawaringa o le whātua tua e pe on tātou whalongo. I le tau lea le mauti noa. Tau lea e le talitonu. Ma le whātua tua. Ai avei tātou ni tangata kerisiano whamaoni i tātou te wholau. Ma le whātua tua ma le tātou talitonu. Tātou te whairoa i ma le tātou wali. I se aso e whina ngalo ai o ia. Tātou te tuua ai meo le ola nei. E wai au maa ea le nei o langa. Ma le nei lalo langi ai whano ai le tangata. A le whamanatu ai tu aso mai tu po whapene. Tātou sawa vali le mua le ala. Taitaina lau soifua ma lau ola le anganga pa ia. Whapenau na whamatala loto i o tātou tangata vai. I o tātou malo losi tu mau. Tātou te ola ma sawa vali i lona whina ngalo. Ai o lo tātou manatu. Ma o tātou langona whatau waa ma le masias. Tamai asa vea. E foi le no whaalo. Whalitua me se foi o le paia mawalunga o le tātou ainga. Tātou tuia le tinai malanga. Le ua mafuta ma whairoai ma lona matai. Papenao na tapuai ma tatalo mai mo le ainga e maiso le tamā ma le whanau. Papenao na saunia i foi tātou. E aso e whina ngalo ai tātou te tuua le ola nei. Manuia le whainga malanga. Panga auti. Na tafi mala le whainga malanga i le awhioanga. Le kalesia whapele ainga. Ia taunu ma le mia lau whainga malanga whairoa i malo mutai. Papenao na pelepeleina o ia ao o na ua angelu. Malona au pa ia i le langi. Nia le tātou ainga. Nia fo le tātou e. Whianga nei ma le ala whanga. O na whamoe moinga wale aso antai au. Ia taitaina me uma le nganga o le ari. Le an tātou toi vivi i le tua lona vi inga. Oh
Fia pese ya wali ne ya fiafi male la fanga male tanto tina peta ya no leva fa sa uma kafeo mala ulu fa lo fa to la foi tal nana to ina au le la fa ya tu manto pese ya walo fa le walo fa de tina ya na fa i wai le o le manto au dinga le talo ya ma fa uma le manto le ne fiafi I
tātou te talo. Me tua whawhitai lo nganga pa ia wa mafuta mai. Whai ona mātou mawhanawhanatu. Me so whai o lau au whainga ruenga nau to waa mai. Le whi au mori mori ma te talo mo mori. Ia whai re mawai malu. Le ngata le tamā ma le nofo alo. Ai whapea whai le ainga mai mātou umalawa. Le nei pō wa mamaru mai. Mātou te talo tamā ai. Whio mai lo wa nganga. Marutia le soifua ma le ola o lonu. Ma sio mātou wa tulu. Ma ufana umalawa. Mātou sauni atu I malo longa o le nei pō. Fuafuanga ma whamboenga o lau au auna. Wao na toi sauninga I le aso antai au. Ia iailo wa nganga I por kalame. Ma whamboenga I manu iai. Tali le leo o ia I lo maota. Lo malo I le ola e whamavau. Sauni ai fo I mātou. Mo le aso e te whina ngalo ai mātou te tuua le nei o langa. Mātou te talo le ali. Taitaina I mātou umalawa I ainga. Wape nana whantonu I. Maua se malolonga file mui le nei po. Whai mātou le aso whau o mua mua. Whoringa pea I mātou ia te oelo mātou tua. O le manuia mai le tua e sili lava I mea uma e manatu iai. Leo leo ina I o tau loto a tō mō tātou mawhau whau ia ke riso Jesu. Ia I lunga o le ainga nei. Ia I lunga o sio mātou nu. Ia I lunga o sa mua ma le laulangi a tō whamnia ngā le tua mamani. O le tamā e ona le manauma. Suafo le tamā, ma le alo, ma le anganga pa ia. Amen. Kalau whakamari lea. Ya, fo wapo lea musa. Kalau suwa kasua lea. Ore ko fale la suma tomar marwenga. Male pase se le o la suma. Ole fa o sole o la sunga e lua pusa pisupo mal pusa tuna ni usa fam kalanga tulangan ma au fa lo ya la lang da au ya la tong bayap se pulu pusa apa sa paya pusa pisupo 5
Ya. Ia ka ko ekalesia por el marco de la pese yang mo ko. Ni oro ko ka oso le. 20 pusapa. 5 pusapi suko. Kalau ya apa yang ayah ngamai kia uang lelaki kay mga malimay may kalay may pati nga po tamang serway tulak po dia ya pagkamakangalian lausung at mga nga maperkuwa magpaiyay kalesi lea uang umay ya wa'il masama ko pangkalanga o naman ko kala kako wamat po makkalal siya igay bayang aliyat ya maliulang maing ngai ku lausung maperkuwa ya ilung ala ya mamang malaman sa lagi kung mo ka malaw sa mga yale ko pengaman no ni po yo sama ko kala le tamang yakele le ku ni ya kai ya pueden pagar pan aku ada para mukul pa ang nasun ko lain mo ilang aku pilih pengajian kawal pangkungan mau pangkuno ngalo siya ni ya aku le ora pa yes ma ko vai ko pa bol ko te venga ma pertua hoy pa yo le kare si le pia pa kola vai la unge ma ko pa le wa ku le ma pa kai ni ya ya ni lo ma ko kai bu mai lo pa te ase ma mia ma pertua ma le po si lo po ma ai ma au mo le mi si el media kalau dia poi ko tak kumu si awal pa ko mopi aku kalau dia ya pe ang maku ko ya ko dia pada waru pa ko dia bang pa ang mas ni ya ka pegao kai aku ko muri ko ang mo le no pa ang mas mai le ko le kale ke ko era ka pegao kai pa ka kele ma au pa kai pa waru ko yo lo ko ai ya ma ko para le para ko le ma pa kai ni ya ki ma na pa rol Pape yung fay mo kalo pe may kalay. Mang yakele lawan ng Yesus. Ya. Oh. Fay. Oh, ay. Oh, sorry. Ay na. Oh,
makalupa na yung kaya mag-akyat sa nanangan kong ipawan. Ya, makupapila-pila mo yung mga karuan. Sumaya makalamayo aw. Nagsuan, supa, kumay makawilan. Ete nangin po ito niya. Lolo le kalesiya yung mga kaluke. Dan kaya mawalunga wangoy na tiyo na yung sa wala mo mo. Ete nangin po yalo masuang musua. Ya sa tama iman mo na makoy mo talay mo le parang tolo sa kunama. Ya marore pau. Ramay, lola mai. Ya. Kaya biasa ako makakalala rin naman na iya pa sa mga kami. O ka nga po. O ka nga po. O ka laloy makamaling. Kanilang pangko. O kay babay. Lo aktiyo ay. Sa ulo ko bay. Aktiyo ay kapaaw. Alarkay na mo pa palipon. O manitafa. Kiliang sa mamay. Nawakuan malo. Yakyo ngayalam niya. Ule sungan kamay kay. Sapay ba? Kawaw. Ningay po ulit talis siya. Leo wakuan malo. Mapapea leo sa mga kukala. Napukawin pa malo. Malo le sa kumpuya. Malo le lang naman. Lumayan na siya. Dia kagum karo. Mukaro. Kapay. Sedang ako sa mga kumabangkuhan niya. Sa law-law ni Lele Gay. Ang mga po ini. Sa mga pagkesena. Kasi siya ay niyaw kung sa. Palilokor sa mga so nga po kamahali ay may sila mo paalo magpaiyaw na ay nani ya wa Pak Malole Pak Totoa Malo foi de lavo pale Malole on site te lo foi walu le aso fa au ngasele ia nai tua le ainga ia uia i lea o le kako koe pōle nei ia ma le awhionga i alan bola ia sunga fo i le tamaitai a oao ia kako le koe wa ai le i ai ia mou atu fo i le wa ai ia ai manatu ia o le atang whai atu se taulanga le nei ekalesia kako ekalesia manatu ia ole asau noa le sunga le lia o nei pai statu talo a matail por kalame ia ona usu le ne matu pese tolu ia fai se matu fa malos ia usu ni se matou pese selua ia ona tatou faamāwae lea maua se ava noa tele mo outou ia aua tau māwaenga o lenei pō ma lalafaga ia ma le afioga e le anomola ia lausuga le aʻao le a tatou uifo ma tatalo a fai wa mātou pisa o ma malo le langi ino viinga ma la mātou whalongolongo i lau upu fola le nei a fiafi wa sala ai tama a wā wa mātou i oe ma talitono o le nei a fiafi ele o se a fiafi whanonoa a o se a fiafi fia wa mātou whaafitai e ui lava i la ngona whanonoa o na o le misia o le mawhitanga i pa ia o ainga te inane foi le tofai a mutitalo ma le nofo i alo. Ai leo se mea mātou te loto vai ai a wawa uma ona e tā pena la wa fionga pa ia
Wa e whailoa i o mātou tangata tai tō tasi, a mu ia e whanonoa wa e whamawhanwhanai. A wā o lo mātou woti o lo mātou manuia lei la ua whio tamai. A ua mātou o maile nei hawhi se i o mātou langi lau vi inga. Se taimi o mātou whaalongolongo i la upu fola lea li ie. Ina ia whaamau lunga i pēa lo lava vi inga. A wā o oe o lea tua manu malo. Mātou wala au lau o whio. E whaia fuari nei ngā luenga pe au noa ma lau nganga pa ia. Wa mātou wala au ia te oe ta mawhio mai a lau nganga pa ia se e whamanuia. Whahau i o mātou loto tai tō tasi le pa ia o a inga. E mai se le tamai amuri talo ma le nofo ia. E mai se foi o wō ma a inga ma e masani le nea fiafi. Ina i o mātou tofu langona i pēa whatasi. Le mawhanawhana o le pai mai o lau whio i o mātou loto. Whamanuia o e tamai le amataina o le nei whamaimoe. Ona o Yesu. And everybody say, Amen. Praise the Lord. Manu
Ya, mātou sauni tamae, alongolongo I la upo. Amene. Mātou wala au lau fio. Patansia oia nganga whaia, fio maia. Ia e whamanatu I la o auna. Pa'o'o. La o auna. Ia alu, male mana, le au le nea fiafi. Pa'o'o foi lo whaafonga. Lau whanau, ai maise I la tau umo whaapitoa I aile nei pō. Whapeana o le au yo lātou whina ngalo. Ia whapeana lātou langona ina lo mawhana whana. Nene kia umala nei te talo fo I le vi inga I ate oe o na o Yesu. Amene. Ia o se whamalosi. Ile o se launga tele maua mai le tusia Ioane rona mtau pa suma tas ia e whaonga atola mtau upu o disine o whai upu te fia whaitawina ua sila fia Yesu o ia ua tangi mai utaia na o mai ia ua whetangisi ua tangi tele lea o lona ona tinga lea o lona fina ngalo. Ma ua atu lava o ia. Ona whaapea atu lea. O whena o tau tu uina ai o ia. Ua whaapea mai I la tau ia te ia. Lea li ie. Ma liu mai ia. E te sila sila iai. Ua tangi Yesu. Ua whaapea ane ai lea o iutaia. Whaauta I le tele o lona alofa ia te ia. A o iso I la tau ua whaapea ane. E lei mawhai ea ele nei tangata. Na ia whaapupula mata. O le tau waso. Ma wawao fo I le oti o le nei tangata. Amene. O le tala masani ua tātou whaalongso I ai. Wo o atu le tala ia Yesu. O tinga ina le mai o la salo. Ia, ona tala noa leo Yesu malona au soo. E fia o le mea le e tau mai ai le fe au. Ua mai o tinga ina la salo.
E iai le mea na toi titi ata fia ile o Yesu malo na uso. Pai mai la uso o ia Yesu. Yesu e tele i mana tua e Yesu. Toi titi a fetongi i tātou i maa e au liu taia. Rono winga tātou o, longa winga kako ke whioki i makako i o. Se i fili le lei pe tatau na tātou o. O le fe au a au mai, e tatau o na iai Yesu i o. Na langona Yesu le tala fai mai o tinga aina le mai. Na i loa fo Yesu, e le tua i se le lei le mai o la salo. E au a ina maliu. Ia lea sa tau mwhai ai. O Yesu, mo na au so. E masal salfa mai le tala a Yesu o la salo o lo moe. Fa mai lau so. Ia a fai o lae moe la salo. Lo no winga e ola. Lala me tau te oa i fua. E toe ala mai la salo. Na whaafiti a Yesu i na whai atu Yesu. O la salo ua maliu. Ia lala e tau nuwal tala na lono winga la tatu wola tatu te whioti e fui ma tatu. Ia tau nuu le whainga malanga i a inga lea. Ia wolongo tala Maria ma Mareta o tau nuu Yesu. Ia o atu Yesu, wailo Yesu, o whetā nisi. O whaanoa noa le a inga lea. Ua maliu la salo. O le pō wha lea talo o maliu la salo. O le upu whaamamawhaina na ia ina. Ua tangi Yesu. Ua tangi Yesu. Ia, pai atu Yesu, whio iai, whio tau tu wai la salo. Whaasinu atu le mea le tu ngā mau o la salo. Ia tātou tele tonu umaha. Ia na o sue a. Pe aise a. Aise a na tangi ai la salo. Amen. Aise a na tangi ai Yesu. A wha pea o i o le whaola. Lea fo ina alu malo na mawhauwhau. E toe tu lai la salo. E mawhai ona e toe wha tu lai la salo. Aise a na tangi ai. Ia, o nisi nei o sa ili linga o nisi skola tu spa ia. Whai maile manatu mua mua. Na tangi Yesu. Ona e close le lato maftanga ma le ainga lea. E mawhana whana le lato maftanga ma la salo, ma Maria, ma Mareta. Lua. Manatua Yesu. Le mea le leina whaia e Maria mo ia. O le uu manongi na ia uu ai o na vai, whaongalo na laulu, e so loi ai vai o Yesu. E mafu angale na tangi ai Yesu. Tolu. E manatua Yesu Mareta. O ia lea e mua i whaafeiloa i a teia, pe atau nuu Yesu le ainga lea. O manatu ia whai maile au skola tu spaia na tangi ai Yesu. E pei umala ngona Yesu, o la ngona i tātou. O la ngona ia na o ia mutalo lea. O la ngona ia na o i le whanau. O le la ngona ia na o iuso matua ngane. Iuso tua whawhine ma whanau. Ma le ainga. Wa tau watu le tala. Ma whau. I ngā luenga le lei na whaia e le tina lea. Na whape nā. Le langona o Yesu. A lea tātou te manatu. O ia o le atua. E lea tātou o na tangi. E lea tātou fōia na o iei se langona whapea. E alofa e manatua ngā luenga le lei. E o tātou malamalama o Yesu e iei lona i tua. E iei fōi lona i tū wha le tangata. Na te langona ina o tātou langona. A whai se au mo le tātou whaamalosi le nea fiafi. Ma whai no tātou whaangaina le salamo le tausu whawhai o kusuma le vadu. The Lord is close to the broken-hearted and saves those who are crushed in spirit. Ua la talata mai Yesu, ua la talata mai Yehova i e loto mumomo. Ua ia whaola foi i e ua loto nuti mumoia. Ua la talata mai Yehova i e loto mumomo.
ua ia whaola fo i e ua loto nuti momoia. O aso whapenei, o aso mawhatianga o na ole maliu ma le oti. E o mai a tātou. O whea e tau mai ai se maliu o le kalesia. E langona mai a tātou le mawhatia. E langona e tātou le alofa. E o ai lunga mata i lunga le Facebook. I se te tau iai. Ma se te lua masani. A e tau atu o e maliu. O langona na e o iai ta. E te iau e tangi atu i ma o ia. Leanga o le langona lea whaale nā tura na langona Yesu. E ta tau fo ina tātou langona. O te manatua i eisi tamai titi fo i lea rena whaasala lau so le lunga le Facebook. Wa le whaina whailo na tautonga. Wa lewa fo ina whi naua na mātua. E whaile tautonga. E umane wa maliu tamai titi ele i whaile whaatonu wina tautonga. Wa sala lau solo ke vai tangata e whaali o lātou langona. O le whaanoa noa. O le tangi, o le alo lofa. E whapena langona whaale nā tura o tātou o langa le nei. Na ho o iai muli talo me whanau. Ho o iai le ainga, i le whaingo fie. E le whaasaha le atua le tangi. E le whaasaha le tangi. Au mai i whafo langona o le whanoa noa. Au mai i whafo lo i mata o le whanoa noa. A le mai. The Lord is close to the broken-hearted. E lata mai le atua. Ie loto mumomo. Ia mai loto nuti momoia. O le wha mawhanwhananga le na. O talo, le whanau. Mai se fo i le ainga. Ia, i o tātou tau whaila ngona whaatasi. E manatu mai le atua. E whaafofonga ina i le atua o taulo i mata. E le whaape, e nao le maliu e tangi e le tangata. I ei fo le taime e tangi e le tangata e iai le mea e manao iai, e manao ai i le atua. I ei fo le taime e tangi e le tangata, ua mawhatia o nao le loto ti ngā o le ita i sesi. Ia, ai whai mai, e manatu mai le atua. E whaafofonga ina i le atua o tau leo. Ia, langona e le mawhanawhana. Talo ma le whanau, ma le ainga. Ia tātou langona whaatasi, aua tau te popole. E leo tu ulafo ina o tau e le atua. O loo manatu mai le atua i ate o tau. O loo whaafofonga i ova i lo tau tangi. I lo tau whaanoa noa. Ia o le mawhtanga wa ambia. O lesi fesili. Whai mai lesi tala lena au mai le su engal au poto whai mai. O le ase tā ua. O le tangi a Yesu. O le ase tā ua o le tangi a Yesu. O le tali lena au mai ele. Le si fai filosofia le fai mai. O Yesu lenga ia model inga le mea le tau o le whanoa noa. E ta tau o na ta e o ia i tātou le langona tinga. Le ala na whaali a Yesu ma whaata i tai Yesu. E ta tau fona tātou whapea. Whaata i tai Yesu pe ngā model Yesu le mea le tau o le whanoa noa. Ina ua maliu, na tangi, na afia fo ilo na fina ngalo i le lofa. Lefa mai, na tau tala i ele au iutaia lea, le la tau sila ma la tau vai atwa mai, ua tangi Yesu. E a lofa Yesu i tangata i ele ainga lea. Ia, o le nā le langona le nea fiafi. E le te fai a Yesu le wha te inga lea. O nisi peye whaamu amu. Ia, o nisi foi peye le fia pe awhatangisi tanga te le maliu. Ia, a le fia o le an whata i Yesu le whainga o le mea lea ta o le whaanoa noa ma le tangi i le taimel maliu. O ia ngā model inga le mea lea. Lono inga, e o uma o le langona nao tato uma. E le aisa tasi na te mawhaiana ia tineia le langona lea. Le ngā lena au mai a Yesu le whata inga. E ta tau fona tato whetangisi. E ta tau fo ono tātou whaanoa noa. A wā lena whata i tae e Yesu. Ia e ako ana tātou whaia. O ai se mā losi lona loto. O ai se toa e le mawhai ona tangi. Ia o te lui e te oi. Au mai whawholo i mata le nao le whaanoa noa. Leanga e te mai ai. E i tangata whai mai a. E fula mata e le mawhai ona whatangisi mai. E fula mata.
ia e afia i lo soifua malo e lau fai mai na fai na faataitai e Iesu i le taimi na maliu ai Lasalo ia o le faataitaʻiga foʻi na mo i tatou e ia tatou mautinoa i le se mea tatou te fetagisi ia tatou te faanoanoa o le mafutaga o misia ia aʻua saunia e le atua le nofoaga mau o lē ua ia valaau iai tatou te fiafia ai tatou le au kerisiano ia o le tatou faamoemoega lenā le alo tatou faanoanoa ma le tagi i le lalolagi lenei tatou talitonu ma faatuatua i le atua ia iai foʻi le taimi amia i le atua tatou faatasi maia i le parataiso ua ia saunia tatou ia o se faamalosi lea mo le tatou aiga lenei fiafi tatou talitonu faatasi i le atua na te le tuʻulafoaʻi i tatou uma lava na te le tuʻulafoaʻi ia mutalo a le nofoaalo foʻi le aiga e manatu mai loutou faanoanoa lanai ai mo loutou mafitia aua tou te kokole na te faamafanafana o le tatou faamalosi lenei fiafi tauina agalelei mai le atua ia o'o i outou finagalo faamoemoe ia se upu faamalosi mo i tatou lea fiafi ia ae faauau le tatou galuega ia ona ai ua leo tatou kalame lenei fiafi se talo Tanu lele
atua tonu mai le fai unga le o kalame le au fai pese mea fiafi tātou i fo matalo fo i le vi inga o le wha manu ma le whane tanga ma le mea fiafi o maea se tau mawhainga me kale sia so soni atu i o mātou a inga nei ta ma le whanau ma le a inga tusa ma le afianga o lātou whina ngalo ma wha moe ona o laubala au pa ia i le tina tā loa ta ma ia tūma wina lau wha ma whanwhananga mana ia te lātou lātou langona pea lau ma whanawhana ia lātou langona pea lau le leima lau wha maoni e te le tū la pua ia te lātou e te tausi e te uu maulo lātou soifua ma le ola i o aoanga le lei e te whaafungaina fo i o lātou leo tangi ona o le tingā o le maliu ma le otu te talo ia tū maulo wanga le lei ma lau whaamanuia i le ainga le nei mai se lava le tamā ma le whanau iailo wanga le lei ma o manuia o tau anu manga uma ua fuanga mo toi aso tina ia iailo wanga le lei ma o manuia ia au manu mea uma i lo whaatasi mai ma lo soa soani mai ta ma le anga i atu le aso a tai ao ia au mai se tau le lei au mai se lao fie waina whaatino fuafuanga uma lava se ia whaatau nuina o na toi sauninga uma ia fo i le vi inga i atu oe ia lau upu fo i le nea fiafi ia te talo a ia lātou langona ina ma o i whina ngalo ia lou mā whanawhana ia e te whaamanatu ai ma whaailoa ia i mātou le me au na mātou whaia ina ia whaapea na mātou manuia ai ia leo te talo whaamanuia ia nei a inga i le nei pō ia whaamanuia fo i le kalesia o na lo swafa Yesu amene Kalong. Leo aku malangi lang ali ang nakapaiba. Leo ko yung asisi lagi niya kung magkay makaparpa. Yan ay leo ko fa wika niya kuwa. Kaya sa mga kabahinga, Yesu may niya wow. Ay le nga kay leo pese ka. Kung mo makuloko. Wakafia sea leo kumisa. Tau pikia ai, lau kalai ngam kanu. Ko lau sunga koia le awa sosfani. Ai mai se ole koko alu. Ma ia ole ai kani. Kanu. Ko talampongi lava le faya. Leo se ko fai ma. Ko se mangatu foi, ma ia ole kani sia. Sunga le dia wa ole ngaka leo. Lama fa rupe le kani sia. Ai. Ole pula fai ko kasia le kuwa. Ngoni ya le makua. Fa i foi le moko. Ya me sea le la moeli. Ya dia mai foi no ko se kuwa na se mako. Au ala ka ko ke fa mo mo. Langa wo uma mo sa wi Yesu ke riso ka ko mo kwa ngai le lani. Ile meo no ka sinio ya ile ke jam. Kompa pe le se mako sai. Claro. Da ka mo fa ya ku le suma le dia wa le man pa yo na karesia. Pati mo se mako pan panya ropa ni ya. Ya la ni mako ke sila. Lima se la kala ngak yo au. Le ase bae no te pampai. Le yo maya la mona la bai na sa kaya. Na ku ave le o di ngai ya tua. Ele ku mako kada mako mo ku dari si bae na le. Kon kalai na le yang kar. Kalau pasal ni kata apa enggak, ya saufan semua dia lah bayar soal kaya, lalu ada di boleh sih kalau dia, boleh sih kalau dia, jangan main kaya oleh. Las vengas con el sol. La ngai fai mai de kala. O ku ko le ko se feo. Por ko le masa roa. Eso sa fai maua. Ya ai bang. Ko
papea le se mako fam kalanga. Ko masani ko nga aso papenge. Ngau war kangata soifua e tia e lunga. Ai mako ke fa malurua. Bawor kwa ia le sunga le dia wa. Papea ka pa au ia le kalesia mat ko ia le kalesia. Se leo wa mako mau le ngia tia. E wa uma mako. No, right. Mga po lele wa kutong ilabang ay tamar sa kumafongo malala kawa. Ua lasi fo ila langi awa lele ua. Pa ia ma ua ko o iai, pa ia ma langi o langi sa pangaloa langi. Ai ka lofa ile kenyo singa malonga vai sa pai. Pai mai lava nga uku a yuka, ai ka e kai. Ai ka lofa o le lupe o lele o lele. Pai mai o lele le koe koe mai. Eo nga whapele o se whamkalanga murkalo ngeia fiata. Mangu lo kako kaimi. Alu fo ile sofa ngase tulanga lo kako e kalesia wa. Ia le uo le malo le tionga ya la ngola. Yo mo fa pelea. Leo la velo leo e fai mafonga ka mulmuri a wala fio ka masa o ia di ku le ainga. Ai penga me fo le pa ia. Ngofa fa le polo le ku le ainga moli ele nganga fia. Ao se nganga fa te kaima se nganga me ele geia fi. Ilau sunga le sui fai se au. Ale ngaka fo ilea o le pa ia ile au fai pesi. Moli le nganga fa kai kele le geia fiafi. Lo ko ngā luenga ile fai ngo fie lo ko ngā lu fai. O le upu ko makau le kua. Ai a pese pesenga. Ioi, a waku lo fo ila iai mo ko la fonga fia le geia fiafi. Ai mai se fo yo ma ngai yo ko kai pesi yo wa makafi ese ai ao po sa ka ufi mai ele ngai kuole a inga yo ma pele se fam kalanga ngai uinga wase kala mu kalu o nga mga kuwa ka ko kai mai se fo ile ko talang yo da so la ngola ya ole ala ka fa ya ku ngai kuwa ka ko wa inga ya wala si mai makala mai au e ui ai ngale pa mai le sunga le fate ngai ai le mafai au nga kuua i tulanga fa lolonga te nga yai ka penanga por kala me lava ni kual ka ko inga yo fa pelea ya la kam fa ya ku ngai ko ka ko inga kai no ngai pa ka mali le sunga fa ngai nga ya na fa ele ko ya ai o ko pai baru filimba o ko kausi fe ngai nga o ke ak yo le wo fo wa ku male amba musa kai aluar ole sua kan sua yo le wa ma ko apa el kamale ala nga wo yo le wa ka kala le konga sa wa fa mo ka ba va ya fi hoi bui ba bui yo le wa ko fa ai sua pa te nga ka le lang ko ai ko bi kai ai ta kola ai ku ye malai u ma pa le por e wa kala ya pingai Io le paoso il sumo il whawhengainga. Lua kusa kisupo, kasi le apatuna. Ia, malonga pasese le lua se lau kala. Kai no po wana le lei. Ia, lau sunga sui fai te au. Whakakai ngeia fia le upo ko makau. Wari me mongi lava. Ai kisi le fia le kulanga leo ke iai. Ai ke longa me mongi ko makua amali e loko le ngai o malo si ai lava loko tinga ungo ka mai lau kai le lua pusa apa kasi pusa kusupo ai au ko paruara ngali lo pase se le ke lau kala ia yang ale sama maka ngofo le pa ia man mamalo ngai ko ka ko haina yang ole sa ko ka penga lava le la e yo la ngola yo sa ko ka penga le pul longa pulu ai mai se ai longa se e ku wa ya ia se e man mo ia le la ha ku ai e ku ngalo mea yo o fa pele la ka mo ia ka maru wa ku malai ole sunga le lia wa o ya lui ia lo ka ile kai dia pai nga mau pai se lau kala lo pasesi
Ia whainga e ku maua whawai o kākou ai ni kākou nisi. Kai no mangatu. Madia wau. O le whai keu le peongo kalangoa. E se furu lima pusa apa. Lima pusa pisuko. Se fulu pusa elengi. Kai no mangatu. Kai o le kalesia. O le kako au whai tese ia malo. Wai o fia nge fia. Wai ako le maa ngai o kako kai tese so. Inoi, a sau e ara kako kai tese rei kai mi kumo kako leo. A, me sini nga makaua. Ia kon kong whaosor gei la kam whai aku. Kolu se fulu pusa apa. Lima pusa pisuko. Kai le kāwharuaru. Kalu. A umin kako kalangoa le si tini. Nga i whai kāo kako la si kongi ma le fionga i alangola. Awala ko ke ko poli. E mo foi alwa kumar ko ko maktana. Kita pe de wat ko e ba ko pe. Ko ko maktana le fo mai. Kai. Awala lo ko ko poli. Kai lava se ko mai ai skoi no le kala turi. Kai lava ko. Ko amalu maku ama. Pili ko vis. Kai se fiat. Pai. Yang lu ke mga kuling ay follow wale si si makulang al kako pelo inga. Ya. E foi sa e maawa wa foi. La ko kula fale nyenge. Ni se foi se me alo pa. Ngo falu man nga ya mutani. Ngo pa tele. Yang ai foi bo pule, foi bo falo al. Ko la fole. Se la pala. Yang ai sangkara pe kalinga pa ilei. It's